Bono banyarire gwesokia, naboigo kwemurungania, goteba buna nigo ekemerio ekio kianyarire kogwa kegima, na ekero barigetie oborai obuya obwo boranyare kogorora ekemeri ki'amagwa ase chinsemo echio. Na ekero batebire buna ewiki egocha mbache gokora obochori bw'okobachora abarai baranyare kobakonya, ekiagera amagwa ayio nigo abeire aye rigori mono, naboigo ase kogororwa nigo aranyare koba kagosira chiamate chinyinge buna chibicha echio chikworokia ase embeo. Igo mbwate endamwamu y'obwanchani igoro y'amauga aito asironga buna asaregete. Amauga naragachete chisukuru, chikanisa, na abanasiasa aba bonsi bagwesimogera ng'a basomete okoba y'amauga, lakini banyatigire abanto abake bakoria. Igo we thank the minister for cooperatives ase okorua edirective ing'a elections ekorwe. Ase bono iga, igo tokobatangasera na chitariki 14 chirabe Chumaine egocha, abaremi bonsi pi, na baria abaibori babo basirete naende twabegete ng'a babe abanyamwando b'abaibori abo babo, baikerane ororo mbabaise komocha. Eng'encho yaye, oboremi bwaito bwa soya tiyasironga ntotagete to totagete koboansa, eng'encho yaye tware abaremi bare korema amauga, na amauga abeire ne rigori rigiya ase bono. Ekiagera ntotagete ng'a amauga aboke korwa ase arenge, erinde abanto baito, igo tore 3519 members, egere banyore benefit chi'amauga ayio twasimegete buna shareholders. Igo naende igo nkoboria nonye shareholders, nkobaranche bachiche ase obonge, erinde bachorwe gose bachore ekamati egochia gotenenera Sironga Society. Abaibori mbare basirete, bagatiga abana babo. Bono abana bono mbatakeirwe gwancherwa batenenere amari y'abaise baria basirete. Igo basiegete basiekire amatuko amange emiaka ikomi babasiekerete isiko, batari gotaka babe chimemba egere batenenere amari abaibori babo. Na mbende niga, abanto aba ecommittee members bono ba Sironga, igo babwateranete na eserekari, ba destroyed esociety ya Sironga ase emiaka ikomi, general meeting etaiyo, bako omonto akoimoka korwa mwaye atabwati emineti ochia ko withdraw chibesa chia chiabaremi korwa korwa ebanki. Oboremi obo, oboremi obo mboro mboro ororo, egekogera e chiaseti nchire ororo abaremi abaremi barosetie, chire chire bosongo, chire nyamira iga aiga, chikoreta chibese, lakini abaremi mbana korora gento ekio. Saa tatu kamiri mochore abanto abayia bakorenda amari aya aito. Igo tobwate chinyomba baka Berete Rambodi Nakuru. Togatwara chigodown chire Mombasa, naende chishare naende ntokagerete ng'a abaibori baito aba bare abang'aini mbagorete mbagorete shares ase Kenya corpora ase Kenya Power, even Kenya Breweries. Igo moche tochi korora chibesa echio abanto barire.